Dai ni tinang a Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 13, daw kaji 22 kaw na 30. Shi gaw mare ni, kahtawng ni hta shang sharin shaga hkawm sa wa let, Yerusalem mare de sa wa ai. Shaloi masha langai mi shi hpe, "Madu e, hkye hkrang la hkrum na masha ni n law la na rai ni?" ngu san wu ai. Shi hpe htan let, "Kyip ai chyinghka hku shang na dating shakut shaja mu. Ngai nanhte hpe tsun made ga, masha law law wa shang na shakut chyam yu ma ai, rai timung, atsam n rawng nna n shang lu ma ai." Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, "Kyip ai chyinghka hku shang mu," nga Madu Yesu tsun da ai lam na la lu ga ai. Madu Karai Kasang e hkye hkrang la ai hkrum ai ni n law la ma a ni, ngu masha langai mi Madu Yesu hpe san dat nu ai. Shaloi, masha gade ram hkye hkrang la ai hkrum na re, ngu ai hpe gaw n tsun dan nga ai. Kyip ai chyinghka hku shang na matu shakut nga mu, nga nna sha bai tsun dat nga ai. Madu Yesu hpe chye chyang nna, shi a hpang hkan nang ai lam gaw, kyip ai chyinghka hku nna shang na matu shakut ai lam nan re. Hpa majaw nga yang e, shi a prat hkrun lam gaw, tinang a byin mayu ra sharawng ai lam ni hpe shingtu tawn da ra ai. Shing rai, shinggyim masha ni a hkye hkrang la ai lam a matu, Kawa Karai a ra sharawng ai lam hpe kaja dik hkra galaw shakut hkan sa mat wa ai. Ya dai ni na prat a maru ndai hta e, shinggyim masha law malawng gaw, tinang a hkumhkrang hte myit ra sharawng ai lam ni hpe, tinang hta lai nna kaga masha ni kadai wa e mung n lu madu ya ai, nga nna, tinang kam ai hku sha nga shalai taw nga ai. Dai zawn, n kaja ai myit jasat a majaw, tinang a hkumhkrang hpe gun rai ni zawn, sung lang let galaw sha pyaw taw nga ma ai. Kyip ai chyinghka ngu ai gaw, Madu galaw mayu ai hpe sha galaw ai n re, Karai Kasang a tara hte hkrak sak hkrung nga sa ra ai. Madu Karai zawn anhte sak hkrung nga sa ra ga ai law.